Wah, budi, budi, budi. 100. Bânnè 50 sè bisa ajâwâb, dimma orèngnga? Pakadhung aja 100. Boh, ma' teppa' ka 2.000, ya. Enjâ', enjâ', 100, ya, 100. Laèn konjhângan, ya, kok, Ibu, ya, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, bhâleng-bhâlengan. Makè bilâ sè jâgâ tèdung marèn, dè. Kèn, pantun polè. Man Sahlan ngènom kopi, entar ka Tompeng mellè tempe. Ahlan wa sahlan è majlis Al-Ghazali. Khadimah ghântheng enga' artis Kuch Kuch Hota Hai. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu tan-tarètan sè sami-sami molja'aghi Ghustè Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala azamatuh, sè molja'aghi Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Kepada salèrana sè molja Ustadzil Mahbub, Al-Ustadz Haji Muhammad Taufik, adamallahu hayatahu bi sa'adatil kamalah. Sè molja'aghi Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, khadimu hadzihil madrasah wa hadzal musalla, Sayyidil Am, èngghi ka'dinto Al-Ustadz Abdul Hadi, malar moghâ palanjhâng omor sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Èstona beliau ka'dinto manabi dhâri raji ngoca' kaka' dân kaulâ. Karna raji beliau ka'dinto ghi' emba' dân kaulâ. Ghi' pon-popon sareng ummi. Mon ka bâ'na enjâ' ngoca' alè' bhâi ko'. Shallu ala Nabi Muhammad. Sadhâjâ keluarga dhâri Pondok Pesantren Miftahul Ulum 2. Sadhâjâna, tanpa mengurangi rasa ihtiram, ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttong. Malar moghâ dijâgâ oleh Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala. Beserta sadhâjâ tan-tarètan para muhibbin, jamaah Al-Ghazali, ca-kanca Banser sè molèn ghellâ', masyaallah, dengan gagah perkasa mengawal kita bersama. Ghulâ ajhâlân tako' ghellâ' on-laon. Bânnè kèng tawaddu' on-laon ajhâlân, tako' labu tapelleset. Ta' lucu, tan, Bu'? Dan sadhâjâ para muhibbin-muhibbin sholawat-sholawat yang senantiasa hadir di berbagai majlis, kalabân bendera sè cem-macem, bâdâ sè aghâmbhâr tengkorak, bâdâ sè aghâmbhâr apa bhâi la. Aghâmbhâr jhering ta' apa-apa. Sè pentèng jhâ' ngècowan perrèng, Cong. Engko' ngabâssaghi perrèng ngoca' è bânnya'an è lan-jhâlân, ro. Èsadhiyâ'aghi, kèra, èsadhiyâ'aghi, kèra, èsadhiyâ'aghi. Èsadhiyâ'aghi, èsadhiyâ'aghi 20. Kèng perrèng èlang malao' papètto', wa. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Areng-sareng berbangga dan bersukaria è malem arè samangkèn, apolong è Majelis Shalawat Al-Ghazali, malar moghâ menjadi pertanda bahwa kita nanti kelak akan dikumpulkan di surga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amin, ya Allah, ya Rabbal. Amin, ya Allah, ya Rabbal. Cinta napa bhunten ka Kanjeng Nabi Muhammad? Cinta napa bhunten ka Kanjeng Nabi Muhammad? Siap membela Rasulullah? Siap meneladani Rasulullah? Siap menjaga adab di depan Rasulullah? Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu tan-tarètan sè sami-sami molja, akadhi sè biyasa, majlis shalawat bukan majlis pidato. Dhâddhi, manabi acara imtihan, acara intin nèka acara pidato. Tapè manabi acara shalawat, acara intina maca, mangkana molèn ghellâ', wuh, lagu apa'an sè èbâca la cem-macem. Iyâ, lagu kaporan, lagu madhâjâ, lagu malao' èbâca kabbhi. Tèkèr bhâleng-bhâlengan. Tapè malar moghâ sadhâjâ napa-napa sè ampon kasebbhut, tidak ada lafaz yang keluar dari lidah dan lisan kita kecuali kaulâ panjhennengngan mendapatkan ridha daripada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sakejjhâ' bisaos, dân kaulâ ka'dinto èstona mendadak beliau ngatorè, coma lèbât japri èatorè ka majelis Al-Ghazali, èngghi ghi' buru abdhina bâdâ acara undangan neng è Bândâbâsa, ngocer kaulâ ka ka'dinto. Tako' ta' kajeppo'. Èngghi, sè anyama ban takerthak-kothak ghi' buru. Ontongnga ta' locot. Para rabu tan-tarètan sè sami-sami molja, sholawat ka'dinto intina meluapkan rasa rindu bân kerrongnga atè kaulâ panjhennengngan ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kerrong ta' kerrong ka Kanjeng Nabi Muhammad? Terro ta' terro amèmpè Nabi Muhammad? Malar moghâ karejhekkèyan. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Dhâddhi, ponapa sè bâdâ è dâlem atè, ka'dinto diutarakan kalabân nasyid-nasyid, kalabân anasyid-anasyid, kalabân qasidah-qasidah. Ka'dinto yang terjadi kepada Imamuna Al-Busiri. Parapan beliau tergolek lunglai, letih, lesu, bahkan lumpuh tidak berdaya, amèmpè Sayyidul Wujud Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akhirnya beliau kemudian membaca shalawat, "Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ya wasi'al karami, maulaya shalli wa sallim habibika khairihim, ya Rabbi bil Mustafa balligh." Shallu ala Nabi Muhammad. Karami amin tadhakuri jiranim mazajta dam'an jara min muqlatin. Yang cinta Nabi semua. Shalli wa sallim daiman. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Ini manusia idolaku. Manusia harapanku. Baca semua yang kuat. Maulaya shalli wa sallim. Kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli ahwali muqtahimi. Maulaya shalli wa sallim ala ya sidi ya Rasulullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Tan-tarètan para rabu sè sami-sami molja, ghellâ' beliau Ustadzuna Ustadz Abdul Hadi memberi peringatan dâ' ka kaulâ panjhennengngan bahwa acara è malem arè samangkèn memperingati hari lahirnya NU. Cinta tak cinta ka NU? Siap tak siap apolong neng NU? Dân kaulâ dhâng-kadhâng agak miris ngennes. Dât-ngodâdhân samangkèn ampon ta' patè ngartè ka NU. Ètanya'aghi, "Apa NU, Cong?" Iyâ, jiyâ singkatan kepanjanganna apa NU, Cong? Engko' ca' partai politik iku. Ta' rèng teppa' ka sè lopot. Apa NU? Nèka wadah daripada sadhâjâ umat Islam yang mengamalkan akidah Ahlus Sunnah wal, yang bisa menjawab apa itu Ahlus Sunnah wal Jamaah, silakan ngacung. Wa', wa', budi, budi, budi. 100. Bânnè 50 sè bisa jawab, dimma orèngnga? Saya hitung sampai tiga. Satu, dua, Tèga. Alhamdulillah, dia saya jawab. Bâdâ, bâdâ, na, na. Arèya, soro nemmo. Mari, mari, mari. Nèka kodhu onèng nèka apa Ahlus Sunnah wal Jamaah rèya. Bânnè pèra' bendera NU malolo èonjhuk bi' bân kèng ta' ngartè ka NU bân. Dimma ma' cè' abidhâ, Cong? Ya, ya, maju, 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 na', na', na'. Ta' apa-apa, ta' apa-apa. Sudah kadung maju. Ya, ta' apa-apa, jhâr ka Mbah Google ta' apa-apa. Tèmbhâng bâ'na ta' bisa jawab. Yuk. Ahlus Sunnah wal Jamaah adalah berpegang teguh kepada Khulafaur Rasyidin. Orang siapa? Humul mutamassikuna bima kana alaihin nabiyyu wa ashabuh. Korang sèpa', tapè karna bângal dina nèser, pakadhung majâ' 100. Boh, ma' teppa' ka 2.000, yâ. Enjâ', enjâ', 100, yâ, 100. Laèn konjhângan, kok, Ibu, yâ, yâ. Aro, pas ngakowa NU bân jhâ' ta' tao sè ètanya'aghi rèya. Shallu ala Nabi Muhammad. Marè neng ana' Banser tanya'aghi bi' ko' marè. Para rabu tan-tarètan sè sami-sami molja, jadi kita ada akidah. Bhidhâna NU bi' bânnè NU, bânnè coma urusan qonut bi' ta' qonut. Èngghi. Ma' pèra' sèttong sè ngoca' èngghi. Ada akidah. Akidah nèka yang berkaitan kalabân akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, manabi bâ'-abâ'ân ka'dinto berpegang teguh kepada Asy'ariyah dan Maturidiyah. Mangkana ghellâ' dhâbuna beliau, Yai Anwar Syafi'i, madâpa' alhamdulillah majlis èbâca'aghi Aqidatul Awam. Maca ta' maca ghellâ'? Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi da. Al-akhiril baqi bila ta'awuli, thumma salatu was ala nabi khair. Sabila dinil haq. Wis, alhamdulillah. Nah, nèka kodhu èkangartè, bânnè coma èapal malo. Mon coma kalowar dhâri lèsan tapè ta' dâpa' artèna ka dâlem atè, maka kaulâ panjhennengngan pagghun ta' bisa ngartè akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka berpegang teguh kepada akidah Asy'ariyah atau Maturidiyah. Sacara ghâmpangnga pon, èngghi ka'dinto neggu' dâ' ka sifat-sifat Allah Tabaraka wa Ta'ala sè 20. Apal? Wujud. Wahdaniyat. Mutakalliman. Lah nèka, napa di antarana è dâlem ka'dinto bâdâ yang bersifatan mukhalafatuhu lil hawadits, qiyamuhu binafsi? Napa sè èkoca' qiyamuhu binafsihi? Bahwa Allah Ta'ala tidak butuh kepada, kira-kira Pangèran bhuto napa bhunten ka tempat? Pasèra sè aghâbây tempat? Pasèra sè aghâbây kennengngan? Pasèra sè aghâbây bâkto? Pasèra sè aghâbây arah? La ilaha. Maka mustahil manabi Allah Tabaraka wa Ta'ala ka'dinto butuh kepada tempat. Nah, sala sèttong sè penting èkaghâli, ompamana dhi'-adhi', bu'-ibu' dhâggi' andi' pottra, pas èpakuliyah, la nèka tako' terjebak dâ' ka paham-paham Wahabi. Wahabi. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah Ta'ala rè ju'-toju' neng è aras. Ca'an orèng, berarti Allah Ta'ala bhuto ka kennengngan, bhuto ka, la nèka bhidhâna orèng NU, orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, bi' bânnè Ahlus Sunnah wal. Jhughân di antarana sè serrèng terjadi neng TV-TV, bâdâ sè ngoca', "Ya, kalau kita kan tergantung yang di atas." Ghi, bâdâ ta' bâdâ? È attas dimma? Attas ghentèng? Attas pao? La arèya rèng NU ngoca'an tergantung yang di atas kèya. Padahal Allah Ta'ala ka'dinto sè aghâbây arah, Allah Ta'ala sè aghâbây bâkto, Allah Ta'ala sè aghâbây tempat, Allah Tabaraka wa Ta'ala jhughân yang membuat waktu. Allah Ta'ala tidak butuh kepada semua ka'dinto. Maka ta' kèngèng ngoca' Allah ada di, nah, nèka bânnè coma urusan qunut, bânnè coma urusan isbal. Aro Wahabi, roh, arapa? Arowa calanana jingkrang. Ini kan bânnè urusan Wahabi ta' Wahabi. Arè urusan furu'. Wa arowa Wahabi, roh, arapa? Jânggu'ân. Wah, kèra jânggu'ân, ya. Engko' ta' patè jânggu' rang-rang neng di' mana. Wahabi dhâggi' di' mana. Jangan mudah menuduh orang Wahabi hanya urusan-urusan nga' nèka, urusan kerupuk jârèya. Urusan kerepek. Napa yang dikatakan Ahlus Sunnah wal Jamaah kodhu paham kaulâ panjhennengngan. Makanya di majelis-majelis kita sering memberikan edukasi-edukasi bahwa sadhâjâna sè apolong ka'dinto muhibbin li Rasulillah, sami-sami Ahlus Sunnah wal, sadhâjâna sè Ahlus Sunnah wal Jamaah èbâddhâi è dâlem wadah organisasi Nahdlatul yang digagas oleh Hadratus Syekh Kiai Haji. Sapa sè aghâbây? Sapa sè aghâbây? Ghellâ' bâdâ dhâbu, NU dilahirkan tepat pada tahun 1900, 1926. Enjâ', tadâ' hadiah la, tadâ' la, tadâ' la. Tompes lan berkat koman ngarèya. Para rabu tan-tarètan sami-sami nèka kodhu èkaghâli. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', karna samangkèn kalerressan teppa' Isra wal Mi'raj, maka ngèrèng solat apa, jhâ' pèra' maca sholawat malo. Oh, mon kadhungnga sholawatan, neng è adâ' ta' ghellem neng è budi, sobbhu calèker. Bâdâ ta' bâdâ? Dimma orèngnga? Arèya mowang tompeng mèlè butèr. Dhâddhi sadhâjâ, yang penting pokok è dâlem aghâma ka'dinto pèra' solat. Mon terro onènga bhâghus napa bhunten amal orèng, abâssaghi solatta. Mon pon solatta bhâghus, berarti ka'dinto bhâghus sakabbhi'na. As-salat mizan li jami'il a'mal. Solat nèka tèmbhângan dâ' ka sadhâjâna parbuwâtan-parbuwâtan kaulâ panjhennengngan. Solat bânnè coma urusan-urusan istighfar èpabânnya', sholawat èpabânnya', asadhâka èpabânnya', apowasa èpabânnya', mèsem ka orèng èpabânnya', ta' tatemmo bi' orèng kacuali mèsem. Mèsem malolo ka orèng. Ta' tao jhâ' binèna rèng laèn èpèsemmè kèya. Ta' tao kalakèna rèng laèn èpèsemmè kèya. Bâdâ ta' bâdâ sè ngajhiyâ? Huh, ya Allah, ya Rabbi, ma' bânnya' kabbhi. Dhâddhi, tan-tarètan sami-sami molja, kodhu asolat. Orèng manabi èparèngè kakowadhân kaangghuy asolat bi' Ghustè Allah Ta'ala, berarti ampon aghâma èparèngè kakowadhân bi' Ghustè Allah Ta'ala. Orèng sè cakang urusan ibadah laènna, haji berkali-kali, umrah berkali-kali, apowasa bânnè pèra' Sennèn Kemmès, tapè jhughân apowasa Daud, bân arè apowasa, bahkan pasa padhighânè. Sadhâjâna èkalako ka pasa-pasa, tapè abâ'na ta' abhâjâng, sia-sia. Karna solat nèka padâ bi' bâddhâna ibadah. Panjhennengngan entar ngobângè bherrâs, entar ka pakèsan nyambi ressek. Mon ressekka bucor, dâpa' ka jebbhung, kèra-kèra karè napana? Abhâjâng kodhu. Karna bhâjâng ka'dinto bâddhâna asolat, apasa, azakat, asadhâka, infak, èn-laènna, èbâddhâi bâddhâna sadhâjâna amal ka'dinto solat. Manabi bucor solatta, infak, sadhâka, zakat, powasa, bucor, ghâggâr è lan-jhâlân, ta' dâpa' ka akhè. Mèla dhâri ka'dinto maka ngèrèng manabi kaulâ panjhennengngan cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Buat sungging senyum wajah Rasulullah bukan hanya dengan sholawat. Oh, maca sholawat tangis-tatangis. Ya Rasulullah, salamun. Adhu, tekkar ngèlè, aèng ma'rèbata. Kèng ta' abâ. Tertipu. Tertipu. Cinta pal. Ajiyâ padâ bi' na'-kana' bân malem. "Aku cinta padamu, Yang. Hidup dan matiku untukmu, Yang. Mataku tidak bisa terpejam. Setiap arah yang aku lihat, di situ ada wajahmu. Oh, sayangku, jerawatmu begitu menggoda. Alis noccèngmu merasuk dalam perut tetetku, Yang." Kèng ta' ghellem entar ka rèng towana, "Kulamar putrimu dengan bismillah." Adâ' iyâ, ro? Ngalbâ-ngalbâ libis. Wah, arèya cinta pal. Gom. Bu, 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 mon bâdâ nga' ghuru jhâ' tarèma, Bu. Empèyan mon andi' ana', ghellem serrèng apamèt entar ka majelis shalawatan, jhâ' pas langsung bi' èngghi. Jhâ' langsung, kodhu bhârengngè panjhennengngan. Bi' sapa, Bing? Bi' kanca, Bu. Dimma kancana? Arowa, Bu, sopan orèngnga, Bu, neng dâ'-adâ' malolo mon shalawatan. Iyâ, shalawatan. Bilâ molè ghâllu sore tebbhuwân dâ' remma bân dhâggi'. Dhâggi' jembut ta' ètemmo. Èrèken bâgiyân sè maca'an shalawat ta' paè èbber apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sè sami-sami molja'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè terakhir dhâri kaulâ, karna ka'dinto acara shalawatan bânnè acara imtihanan. Maka ngèrèng kaghâli bahwa ketika bangun tidur, kaulâ panjhennengngan ampon ngako, "Raditu billahi wa bil islami wa bi sayyidina Muhammadin nabiyyan." Manabi ampon ngako, "Ya Allah, abdhina Pangèranna ka ajunan." Dhu, Kanjeng Nabi, abdhina ka'dinto anabiya ka ajunan. Abdhina siap menerima agama Islam sebagai ajaran abdhina. Ketika ampon mengatakan siap è dhâlem atè bahwa agama kaulâ panjhennengngan agama Islam, Pangèran kaulâ panjhennengngan Ghustè Allah, Nabi kaulâ panjhennengngan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka secara otomatis kaulâ panjhennengngan harus siap menerima setiap hukum yang dituliskan dan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala. Iyâ, kodhu apasa, kodhu abhâjâng. Mangkana lingkungan nèka kodhu mapan. Aghâbây lingkungan-lingkungan sè bhâghus è Jebbung, jhâ' sampè' orèng entar ka Jebbung nyaman ta' apasa. Aghâbây lingkungan dâ' remma sakèran orèng entar ka Jebbung todus sè ta' apasa. Pola ta' nyaman mon entar ka Jebbung. Arapa? È dhissa apasa kabbhi, bân mon apasa, mon ta' apasa neng dhissa, èrasanè bi' orèng ta' nyaman. Nga' ghânèka. Jhâ' sampè' entar ka Jebbung rè para' pasa'an marèna. Bân mon ta' apasa, Cong, entar ka Jebbung. Arapa? Bânnya' kancana dhissa. Jhâ' sampè' nga' ghânèka. Bâ'ân mon bu'-mabu'na entar ka Jebbung. Arapa? Bânnya' kancana. Bân mon amaèna judi online rowa, entar ka Jebbung. Arapa? Bânnya' kancana. Jhâ' sampè' kadhi ka'dinto. Jangan biasakan, membiasakan, memaklumi kaulâ panjhennengngan èparèngè hokom sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, nyamana hokom fikih sè èghâghâs sareng para alim ulama. Hokom fikih nèka cem-macem, bâdâ fikih urusan ibadah, nyamana fikhul, sè urusan masalah sholat, fikhul ibadah. Bâdâ fikih urusan muamalah, muamalah hubungan sosial, hubungan perdagangan, akad-akad bân arèna ka'dinto nyamana fikih, bâdâ fikih nyamana fikih dhabihah. Fikih dhabihah nèka urusan nyambelli-nyambelli. Arè bâgiyân sè ampo ajhuwâlân ajhâmpotong-jhâmpotong, kodhu ajhâr cara nyambelli. Jhâ' kor-sokor matè. Arè la matè, arè la saè kakan. Abâssaghi ghâllu, èbelli ngangghuy sistem syariat napa bhunten? Onjhâ' arè jâgâl sè nyambelli sapèna la. Abâssaghi ghâllu makè jâgâl sè nyambelli olatèn dhimèn. Nèka nè, ora'an sè bâdâ ka'dinto lè' èra pegghâ' kabbhi napa bhunten arok bi' hulkuma. Jangan-jangan matèna gara-gara katadâ'ân dârâ. Dhâng-kadhâng èkorban, èbelli ghi' ta' lastarè polana ta' dhuli matè, sokona èra'-kèra'. Malè kalowar dârâna dhuli matè. Bâdâ ajâm matè tabrak sepeda motor, potong sokona matè langsung. Ta' ollè ka, anapa polana dhâddhi bhâthang. Meskipun ka'dinto ghi' ta' abâu bhâthang. Anapa ma' dhâddhi bhâthang? Karena tidak disembelih dengan sesembelihan syariat. Nèka nyamana fiqhud dzabihah. Bâdâ fiqhus safar, alân-jhâlân, dâ' remma sakèran bisa ajama' bân mengkosor solat. Bâdâ fiqhun nikah, urusan perkawinan. Dhâddhi dât-ngodâdhân sè akabina bânnè pèra' mèkkèr sè nyorsorra malolo. Bânnè pèra' mèkkèr sè matè'ana rèng kapèr malolo. È dâlem nikah bâdâ ila', bâdâ dhihar, bâdâ li'an dhâggi', bâdâ tellak, rong-sabârâng kodhu ajhâr. Bâdâ rang-sabârâng, bâdâ fiqhun nikah, fiqhu rang-sabârâng. Mèla dâri ka'dinto, ponapa sè ampon ètoronnaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, digagas, dibuat, dibentuk sareng para ulama, kaulâ panjhennengngan kalabân syariat ampon raditu billahi rabb, wa bil islami, wa bi sayyidina Muhammadin nabiyyan wa rasula. Tan-tarètan para rabu sè sami-sami moljâ'aghi Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, kèra bhâdhân kaulâ ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sènga' Isra wal Mi'raj coma sèttong tojjhuna, memperingati, jhâ' sampè' ta' abâ'. Siap napa bhunten membuat sungging senyum di wajah Rasulullah? Siap napa bhunten abhilâ Rasulullah? Siap napa bhunten adukung program Rasulullah? Napa program Rasulullah? Abhâjâng. Semangat. Dhâggi' po-seppo semangat. Kowat ajamaah ka masjid. Ongghuwân. Ah, ghi bagus. Mon lakar bu-ibu, mon nyarè manto ghi, nyarè manto, sarè pa-arebbhân bhâjâng sobbhu. Olatèn bâdâ è kamma. Jhâ' bâsaghi sepèdana. Uh, nyaman rowa sepèdana rowa, NMAX anyar. Eh, satèya ghâmpang, bâdâ sè tadâ' DP-na sakalè. Langsung ollè. Mattowana èbâng-tabâng bâng osèr. Tan-tarètan sè sami-sami moljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, ngèrèng pas semangat membela Rasulullah dan juga membela bangsa dan negara kesatuan Republik Indonesia. Siap aman, siap damai, siap jaga negara, siap bela bangsa. NKRI harga mati siap dijaga. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubbul watan. ولتكن من الهبان إنهضوا يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الإيمان إنهضوا يا للوطن. Indonesia. Indonesia بلادي أنت عنوان فخامة. كل من يأتيك يوما قبيحا يلقى إماما. كل من يأتيك يوما قبيحا يلقى إماما. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان إنهضوا يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان إنهضوا يا للوطن. Indonesia. Indonesia بلادي أنت عنوان فخامة. كل من يأتيك يوما قبيحا يلقى إماما. كل من يأتيك يوما قبيحا يلقى إماما. Ka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora ta' mangghi bâtes. Hadanallahu wa iyyakum sabilar rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.